So ngayong araw, guys, mag-deliver tayo ng mga roller. Pasok tayo ng roller sa ng lawak ng Tara, let's go! This is Don's TV Vlogs Tutorial, Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell.